Mantap mas bro. Fish on. Fish on, laki. Ang laki. Sige, sige. Atras ka, atras. Laki. Nice, nice. Takay na, laki. Ay, may nakuwang ano. Hook. Ay, akin. Nice. Uli ni Edmar. Kaya pala ginaganon. Hawakan mo muna. Nice one. Hawakan mo muna. Ano nangyari? Kanina yan sa'yo? Oo, akin. Nice one. Oo, dandan. 1-0, 1-0. Wala ka, oy. Medyo. Hawakan mo. Tapos mo, hindi, hawakan mo yung tali. Hawakan mo yung tali. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Allah. Ayan na oh, isa na oh. O tama, kalimang ganto lang tayo tol, sulit na tayo. Pipicture ang wa. Tayo isa. Ah, grabe tol. Siguro nasa ano yan tol, kalating kilo. Ay, gito. Mantap.